da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego, i da bježat od lica Jego, nenavidjaši Jego. Pasha svjašćena ja nam nest pokazasja, Pasha nova svjataja, Pasha tajinstvenaja, Pasha sečesnaja, Pasha Hristos izbavitelj, Pasha neporočnaja, Pasha velikaja, Pasha vjerni, Pasha dveri rajskija nam otverzajušćaja, Pasha svijet osvjašćajušćaja vjernih. Iako iščezaje trim da iščeznut, iako tajetvo sa kotlica ognja, pridite otridenija ženi blagovjesnici, i Sion urcite, primi od nas radosti, blagovješćenija, voskresenija Hristova. Krasuj sja, likuj i raduj sja, i Jerusalim je, carja Hrista uzrijed iz groba, jako ženika proizhodjašća. Tako da pognut griješnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljacija. Mironosici ženi utru gluboku predstavša ko grobu živodarca. Obrijedoša angela na kameni sjedjašća, i toj provješćavi sice glagoljaše. Što išćete živa go s mrtvimi, što plačete netljena govodli, šeće propovijedite učenikom Njegom. Sejde njegože sotvori Gospod, vozradujem sja i vozveselim sja von. Pasha krasnaja, Pasha Gospodnja, Pasha, Pasha sečesnaja navosija, Pasha radostiju drug druga obime. O Pasha izbavljenje skorbi, ibo iz groba dnes, jako od čertoga vosija Hristos, ženi radosti, ispolni glagolja, propovjedite apostol.